今日もワンワールドアライアンスメンバー、日本航空をご利用くださいましてありがとうございます。この便は日本航空319便、福岡空港行きでございます。本日はお急ぎのところ、最終確認に時間を要し、皆様の出発が遅くなりましたことをお詫び申し上げます。この便の機長は松浦、客室責任者は斉藤でございます。本日の航路上の天候でございますが、離陸上昇中、並びに降下に際しまして、前線の雲などの影響で揺れが予想されております。また飛行時間は1時間35分を予定しております。それでは皆様どうぞごゆっくりとお過ごしください。Good afternoon everyone. Welcome aboard Japan Airlines Flight 31914 Fukuoka Airport. We apologize for the delay in our departure due to final confirmation. We will depart shortly. According to the latest information, we may have some turbulence en route due to crowds. We would like to thank you for flying with Japan Airlines, a member of the One World Alliance. Thank you.